Talofa nei foi taeao Samoa lona 19 o Fepuali, ae alo mai o le faaopoopoga o tala lauiloa Polenisia. Toe tausaga atoa lava lea o lo o totoe i le palota tele a le atunuu, a lea ua amata ai nei ona lesitala sui lagolago o le Vaega Faaupufai a le FAS, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, mo Samoa nei i le ofisa i Tuanaimato ae mo atunuu mamao i Niu Sila, Aukilani, Wellington i Christchurch, Ausetalia i Brisbane, Melbourne, Sydney ma Canberra, i Amelika i California, Victorville, Alaska, Utah, Seattle, Missouri, i Hawaii i Honolulu, ae o Tutuila i Pagopago. O faaalia le Afioga i le Taitaifono Laaulialemalietoa Polataivao Faafesootai Ifo a outou matafale o lo o i totonu o le atunuu o lo e aumau ai, i Niu Sila, Ausetalia, Amelika, Hawaii ma Tutuila. O lo ua i ai uma a tatou matafale taitasi i totonu. O faaalia foi e le Taitaifono e 20 ia le tupe o le atunuu o lo e alaala ai, ae mo Samoa e $20 Samoa e lesitala ai le suafa. Talalata mai o le tau ua loulouā mai uiga i lenei foi taimi ae o ae o aoga a le fanau, peitai e le fou lea faasologa o foliga vaaia o le tau i vaitaimi o le tau o afā ma timuga o lo o i ai pea Samoa. Ma molimauina ai le malolosi o savili mai ananafi ma oo mai ai i le taeao analeila mai le 5 i le taeao faasolo mai i le 7 ua malū ma matutu timu toulu. Peitai o taua e le Ofisa Vaai Tau talu mai le 5 i le vaveao o le aso, O lo o faamalosia lapataiga o timuga mamafa, fautuaga o lologa, lapataiga o savili malolosi, faamalosia foi lapataiga mo ogasami. O fetaiaiga faatupulaia o savili ma timuga o le Pasefika i Saute o lo o taoto pea i luga o Samoa ma aumaia pea uiga loulouā o le tau i vaega uma o le atunuu. Mo le aso a ia e timu i nisi o taimi e mamafa ae pupuu. E i ai nai uila ma faitili faapea savili e malolosi, faatautau, e oo atu i le 55 i le 60 kilomita i le itula. O uiga ia o le tau, o le a tumau ona aafia ai laufanua o Samoa i lenei vaiaso atoa. O le afiafi ananafi lea na tapunia ai alavaa i Savaii faapea foi ona i ai o lapataiga mo vaa laiti. Ae mo le taeao analeila lea na molimauina ai le taunuu mai o le malaga muamua mai Savaii ma tapena ai foi le isi malaga mo le motu tele i lenei taeao. O le saogalemu o pasese le faamuamua faaauau pea lava lea a le kamupani vaalele o le Samoa Airways e pei ona taua e lana pepa o faamatalaga o ananafi tusa o le vaiaso talu ona maua ane e positive le drug test a le isi ana kapeteni ma tuliloa mai ai e le latou faamalamalamaga i le vaiaso mulimuli ane. O le tiute lava lea o le Samoa Airways o le faailoa o popolega tau le tausia o le saogalemu o tagata malaga ma le aufaigaluega e aofia ai ma lana polokalame faaauau o le faia o suesuega o fualaau faasa o le aufaigaluega. Na afua ai ona taofia faafuasei malaga a le Samoa Airways mai Fagalii i Tafuna i le Aso Lulu o le vaiaso talu ai. Ae faasee uma pasese o lena aso i Faleolo e malaga ane ai i le Talofa Airways e pei ona tatou lipotia atu ai. O le Talofa Air na faamavae lava ma le malae vaalele i Fagalii ona o le manumanu i pau o ana vaalele talu e le saogalemu ma taugata mo ana vaalele. Vagana ai vaa a le Samoa Airways o lo o faaauau lava ona o latou faaaoga Fagalii mo Tafuna. Ma saunoa le susuga i le Alii Pule o le Samoa Airways Fauolo Fatu Tielu, e lua vaalele le Samoa Airways o lo o faaaoga i le taimi nei pe a manaomia uma le lua. Ae o tala i ana pailate, e moni, o le isi na positive lana suega o fualaau faasaina, o le isi na ma'i, o le isi sa livi, o le isi sa tau ona malolo ona ua ova ana itulā faigaluega. O le saogalemu lautele lava o lo o ave i ai le faamuamua ma le faataua a le Pulega o le Samoa Airways e pei ona ia saunoa, ma ua toe faaauau ai nei i ana malaga mai Fagalii mo Tafuna talu mai le aso Tofi o le vaiaso talu ai. Tala tuliloa, o le poloketi miliona tālā a le Malo le ono masina talu mai Aukuso o le 2024, na faamaonia ai e le Kapeneta le faamatuuina atu lea o le miliona lona tolu i ona vaevaega e lua, 70% ma le 30%. Faatusa i le miliona muamua ma le miliona lona lua sa faamatuu atu i vaevaega e tolu, ae o le miliona lona tolu lea ua maitauina le vave o le alu o le taimi e ao foi ona fua i ai le faamatuu atu o tupe mo tagata e ana le atunuu ia soifua lelei e aofia ai ma tagata e i ai manaoga tumau i auaunaga mo le faaleleia o aiga, siitia o le soifua maloloina ma le suavai maua. E mea tau atinae o le soifua maloloina lea ua faia polokalame mo le silafia lautele ma maua fesoasoani muamua ma isi. Ae o tulaga tau i aoaoga ua siitia faleaoga o le faatotogaina i nofoa malaulau o mea e faatino ai galuega a faiaoga, computers, ma faatupeina o aoga a fanau i Iunivesite. Mea tau i agaifanua, o le toe faalauiloa o ie lalaga o oloa taulima ma le totoina o laufala. Suiga o le tau o aoaoga mo le nofo silafia i suiga o le tau i atinae o faatoaga ma faigafaiva. Faateleina o manupapalagi ma loʻiloʻi ua maua mea faigaluega mo faatoaga i fanua ma le sami o le polokalame uluai seleselega, polokalame o le uluai seleselega i le atunuu atoa. Turisi, o le faaauau o atinae i nuu ma le faamatagofieina o atinae o taaloga, o aoaoga o taaloga ma polokalame faamalositino o galuega tetele o le faaleleia o auala ma ua faailoa mai foi e le Malo E tolu itumalo lea ua faamatuu atu i ai ana vaegatupe muamua o le latou miliona lona tolu, le $700,000. Ae tele isi vaegatupe faamatuu pe a taunuu i totonu lipoti o latou tala o le tupe mo latou miliona lona lua, ma le work plan mo fuafuaga faataatitia e faaaoga i ai le latou miliona lona tolu. E taua le faamatuu atu o le $5 miliona a le itumalo i le uma ane o le nofoaiga ma atagia mai ai sao o le Malo i le faaaofia ai o ona tagata i faamanuiaga e pei ona taua i luga, ae o le faaauau ai pea ona maua o nā tamaoaiga. Tala na, o lenei itulā mai Laulitio Polenisia.